Кӗтмен инкеке ҫӗнтерме ҫӑмӑлах мар, апла пулин те кирек мӗнле лару-тӑруран та тухма май пур. Республикӑра 3 кун командӑпа штаб вӗрентӗвӗсем иртеҫҫӗ. Ҫавна май Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин шалти службӑн генерал-лейтенанчӗ Валерий Синьков хӑйӗн ӗҫтешӗсемпе Чӑваш Енре пулчӗ. Унпа республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫлӗ калаҫу ирттерчӗ. Командӑпа штаб вӗрентӗвӗсене Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе ирттереҫҫӗ. Ҫакӑ хальхи лару-тӑрупа та ҫыхӑннӑ. Инкек-синкек сентре ҫинчех текен каларӑша тӗпе хурса ӑна парӑнтарма мӗн тумаллине маларах пӗлсе тӑмалла. Йывӑрлӑха самантрах ҫӗнтерме хатӗр пулмалла. Чӑваш Ен командӑпа штаб вӗрентӗвӗсем ирттерекен тӑваттӑмӗш регион пулса тӑчӗ. Тӗп тӗллевсенчен пӗри – хӑрушӑ лару-тӑрура яваплӑ ведомствӑсене тӗрӗслесси ҫеҫ мар, вӗсен йӑнӑшӗсене тӳрлетесси тата ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарасси малта. Кам мӗншӗн яваплӑ пулнине тепӗр хут палӑртни те кирлӗ, пӗлтерчӗ ӗҫлӗ тӗл пулура Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин шалти службӑн генерал-лейтенанчӗ Валерий Синьков. Министерство ӗҫченӗсем кашни вӗрентӳ хыҫҫӑн кирлӗ сӗнӳ-канаш парӗҫ, республикӑри ведомствӑсене йӗркене кӗртӗҫ. Татьяна Матросова, Павел Рыдков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.